Vecio, vecio! El vecio me roia, el albanese, el ga portà en teroia par venderla. En terogna! En terogna? Che posto de merda! Par narghe bisogna traversare el mar pien de pirati, drogati, imbriagoni e delinquenti. Ah, ah, la terogna. Vecio, no sta a casa! Contane de sto posto de merda! I le ciama Terogna. Terogna? Parché? Parché l'è piena de teroni! I teroni i è tuti sporcacioni. Apena i pol, i te le meti nel cul, no i fa un caso tuto el giorno. I è tuti pelè. Sempre a lumare e mudande, i te vende i ciodi par ciche, quarei par radio, scatoloti par televisori, i te vende topi castori par nutrie, no i sa gnanca se la pearà. Sì, l'è proprio un posto de merda. Ma parché? Parché l'è fora par la terogna quel feo albanese lu a mar? En terogna no i ga mia roie, o i se le mena o i ciava le cavre. Comunque, l'è mejo che domandè a la putaniera, che ela la le sa de sicuro. So che na volta i volea ingagiarla par far la sucaminchia, casomai ghe mandarè Butechi, che conose ben el posto. Ah sì, l'ultima volta i m'à inculà. Eh? Eh? Ma c'è la putaniera? Dal catafat, la putaniera son mi, adeso ve conti mi dla terogna. Ma cosa che cazo? In terogna i ga tuti l'osel che spusa da cavra, comunque adeso ve conti dl'ultim client. Go da nar a recuperar la roia par el vecio, parché son debito de schei con lu. Go sentìo che l'albanese l'à portada in terogna, par venderghela a un bordel de quei boni, par far la sucaminchia a Catania. Ma ti, seto ti che l'ultima volta te m'è smorsegà l'usel e el m'à brusà par na setimana? Morsegà l'osel? I m'à sempre fato i complimenti par le lecade. Povera stronsa. Beh, alà, adeso l'è mejo che vaga in serca del gomon, se no in terogna no ghe rivo altro. Ernesto! Forse a glo mosgà dal bon l'osel. Ernesto l'è un banbì, bisogna darghe na man. E saea mi.